Nah kawan-kawan, saya baru saja beli leopard untuk pakan burung karena saya mau melolo anakan kutilang ya kawan-kawan. Caranya kita tinggal kasih air supaya lebih lembut dan langsung saja kita lolohkan ke anakan kutilangnya. Anakan kutilang ini saya ketemu tadi pagi di tepi jalan raya. Sebenarnya awalnya saya mikir itu adalah anakan emprit kawan-kawan, tapi setelah dicek ternyata anakan kutilang. Dan di situ juga ada induknya, tapi karena takut ditabrak sama motor atau dimakan kucing atau anjing, saya bawa pulang. Nanti setelah dewasa dan cukup umur, nanti kita rilis lagi ke alam liar.